the thing. Una dey see am? E be like say the thing make sense o. My people, una do, una wey don dey come my channel before, welcome back. If today na the first time wey you dey reach my channel, welcome to my channel. My name na Summer. Before I continue today video, make I just remind una say, see that red button there wey dem write subscribe. Click that button, make you subscribe. After that, make you click the bell sign so that anytime I upload new video, you go get notification say I don upload new video. Na so, una do well. I just go buy this thing. No be I go buy o, I go shop go buy other things. I go shop go buy other things wey we need for house. E come be say dem dey sell this thing for there. Dem put am for special offer. I mean say the price dey lower than normal. So now I say the thing dey upside down. Wait, make I turn am. The thing dey upside down. So na cleaning robot. This name na im make I buy am. Shey na Vileda abi na Vileda? Vileda. Na better name sha. Na im make I buy am. So this thing, im work na to clean ground, sweep. The work na to sweep ground. Na robot wey dey sweep ground. Oyibo. So now I say make I buy am. You see, for my house, na my children, make I open am, make I show una. Me, I never see am o. You know say sometimes before they come back from school, come do homework, come do all those things, you come dey say, "Oya, do your housework," because we dey share, you know, we share housework for all, you know, we share housework for all of them. So sometimes before they go finish other one, they come eat, do everything. The day don already finish. To dey cut you, dey do your work, do your work. So e dey give person headache. My own, I say anything wey go make person life easy. Why not? Why not? Fine, I get children wey fit do housework, but imagine say, okay. I hope say no dey too complicated. I hope say no dey too complicated. No matter what, anything wey go make person life still easy. E go make person use am, because this life too short. Today, anything wey be stress no good. Anything wey be stress no good. So now make I buy am. I know say my children dey do housework, but if this one go work, at least they come back from school, they chop, we sit down. This life na once they call this life. I dey tell people, this life na once we dey call. Anything wey go make your life easy, make you do am. Shebi we dey use washing machine. We dey use washing machine to wash cloth, use dryer dry cloth, use dishwasher wash plate. Anything at all to make life easy. The time now wey pikin go take dey sweep ground, machine dey do the one, the machine dey do the machine come dey do the work. We go use the remaining time to dey do family time. You understand? So the thing look interesting. Make I open am. Sometimes me I no dey follow, sometimes me I no dey read instruction. I go just look at whether my brain go just quick know wetin I suppose to do. If my brain calculate am well, I go just, if my brain just, you know, sometimes some things na common sense. So sometimes I like to just use my common sense. Now when my common sense no work, I go begin read instruction. Be like say my, dey look this one so. So I no show una the other one wey I click. I just take this one. Now this one be the broom wey dey sweep ground. I just take am like this, put am here. You see this hole? See am? I go just, I put am here. I just click am. I just put am like this. I just click am. Na him, e don enter. I never still read the instruction o. So wetin again? E don ready now. Nothing again dey there. Nothing again dey there. Oh. Okay, wait. I no know this one, uncle. Wetin this one go do? Na only two leg e get for ground. Oh. Okay. Okay, I go remove paper dey here. I remove that paper. And I go just remove all these things. Remove this one. See as e be for here. Maybe na here the dirty go dey. I tell una say sometimes some things sometimes na common sense. Na here the dirty go dey enter. When e full before you go empty am. Na here. Na here. Sometimes, you know say, you know, go, sometimes to open this paper, this na instruction paper, cleaning robot. Sometimes wetin I no dey like na the way wey they go do am. They go instruct, when they go do am, they go write many, many things. Instead, they go go straight to the point. Here, they don dey draw picture wetin So na the charger be this one. Na the charger. The charger na e dey inside the pack. I no go down the same. Make I move the camera small. Make I move the camera back. So inside the pack here, na the charger dey. So once you charge am full, e go ready to use. So e be like say, like I tell una, me and most of the time na common sense me I dey use for this kind thing. Most of the time na common sense. Na common sense me I dey use for this kind thing. Okay, the ones wey I click now correct. You see, ah, click, click. I no read the instruction before I sabi that one. I see say this I too get sense. You see, I too get sense. Anyway, so the charger. Wetin be this one? The on and off button, which one na common sense too? On and off. I go remove plastic dey here. I go remove that one. So wetin dey inside now? Okay. Oh, oh, oh. I no know say e go work. I think say maybe I go need to charge am first. I no know say the thing go work. Okay. So me, I think say I go need to charge am first, but I be say the thing already dey small charged. You know wetin we go do now? Make I no dey see my face. Make I move the camera. Wait, make I move the camera. I tune. Una no even dey see my face. So I no even know say the thing. I no even know say the thing don charge small. So I fit try am now, make I show una. I go try am now, make I show una. My floor no come dirty. Wetin we go do? My floor no dirty. I go put something for ground so that I go fit pick am. I fit just pour some rice or something for ground. Wetin make I do now? Okay, I go pour something. I go pour rice for ground. See whether I go fit sweep the rice. You know, as my floor no dirty, make I pour rice for ground. Oh, e be like say I don do too much. Una dey see am at all? Una no dey see the rice. Una dey see the rice? See as I dey ask una, see to say una go fit answer me. Na the rice be all this one. Una dey see the rice here. You see the rice? You dey see the rice? So I go turn am on now. Okay, put am on now. Wait o. Una see that one? E no pick all the rice, e only pick some. Oh, sorry. I no see me sef. Una dey see am? E dey come back o. Make una see oyibo juju. Una dey see am? E dey try o, e dey pick some things, but e no dey pick some things. See, e dey turn back by himself. See. Wait, make I bring this camera, make I show una well well. See o, una dey see oyibo juju. Una dey see. Eh? See. Eh? But e no come this side now. Sure? E no even come this side. Ah, I no know. E no come this side. Make I bring am come this side. Oh, once you lift am up, ah, as I lift am up, the thing just go off. Make I put am back on. Make I put am back on. You know. E try because e sweep all the rice, na only small remain. See, only small rice remain for here. But the only thing I say, e dey go the direct. Okay, e dey come back. I just come back from shopping. My shopping bag still dey for ground. So anytime wey e hit the thing, e dey go back. The only thing, e dey do be like say e dey try. The only thing na say the direction wey e dey go. The direction wey e dey go, na me I no know whether na me suppose to choose the direction for am o. Una see am? I wan do one close up, make una see well well. And e dey very sensitive. Once I touch am, make I show una. Once I put my hand for in front like that, e go just turn back. Look, look. See, very sensitive. I go show una. Once e reach my hand, see. Wow. I wan really zoom in, make una see am well well. Make I pour more rice for ground. As e dey come so, make I pour more. Una dey see am? E dey try o, e dey try. Oh, I don forget say if I lift am, say e go go off. Okay, make I put am on again. So, una dey see this rice wey dey here, make una look am. I still dey look the thing. Una dey see am? E be like say the thing make sense o. Ha, technology, eh, technology, eh. Ah, na wow. The thing just dey blow my mind. Seriously, dey blow my mind. Ah, technology good o. E dey even go on the rug. Me, I no get rug for house because I prefer ordinary floor where I go dey clean normally. So, e want am o. See, e sweep all the rice comot for ground. How una see am? E still dey go. I no know whether una dey see am. See. I go just pour some more for am. Una dey see am? The thing dey work o. E dey work. Ah, e don go. Wow. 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 And I like the color too, because for my house, I try to keep to black and white. Most of my things for house na white and black, white and black. And so I like the way the color follow my house. My people, I go keep am o, because me, I say when I reach house, if I try am, I no like, I go return am. Me, I dey happy with the thing o. I really dey happy. Technology. See all this kind thing. Oyibo go dey sit down, dey plan the next invention. You understand? Dey plan the next invention. Abi how una see this thing? How una see am? Me, I don talk am. Anything wey go make my life easy, na me I dey find. This year now I go be 42. I no dey hide my age because I go say that I no dey hide my age. But you know, this life, any small small thing wey go dey stress you, anything wey dey cause you stress, try your best to remove am. The thing move my camera. So I feel say me I like am o. I go keep am. I go keep am. I never even charge am o. Me, I even think I go need to charge am first. I never even charge am. I just try am like that and e work. My children go happy when they come back because you know say children na children. So you know say children no dey like housework. But my house, I no care. Even my pikin wey dey university, e come house, e go still do work because I tell am say, I no go say because you don go university, you no go do housework. When you go your own house, who go dey clean your house? Who go dey sweep your house? Who go dey wash plate? Although I get dishwasher, but na person go still load am, na person go still remove am. I say you need to practice am today. Say when you grow up now, go your own house. No matter wetin, if you go your own house, no matter wetin, you go your own house. If you go work, come back in the evening, you must still eat na. You understand? When you comot for, let's say you don move out of my house now, you don get your own house as a young man, you go dey stay your own. Shebi if you go work in the morning, come back in the evening, you go still cook for yourself, abi? You go still clean your own house, abi? Abi you go still wash your own plate na. So all those things, that's why I say, but my house na be your practice. My house na be your practice. By the time wey be say, before you go comot from my house, you go don already learn a lot from my house before you go. No be say I dey hear some of you. Sometimes you go hear say, oh, e dey happen a lot of oyibo children. When they don move out, they go come call mama for phone. How dem dey take boil rice? Go call mama for phone. How many Maggi I go take cook this? Ah, I dey tell my children, una dey learn am now, so that when you move on to your own life, you don already learn all these things. Na so I dey tell my children. So, But sometimes, sha, you know, person go still think am say, ah, children go school since morning, dem come back, maybe dem come back that day. Sometimes dem dey stay extra, maybe do extra classes if dem want. My children dey like to stay with their friends, sometimes study together. Like my son wey dey university after school, sometimes he go stay with him classmates, dem go do like, dem dey do like project or study together. He dey always like to study with friends, study together. Even when he no study with them for school, when he come house, he go put video call. Dem go dey study together, dey do assignment together. So sometimes, make I talk truth, sometimes when dem come back, the day don already finish, you know, dem don already tire, one thing, one thing, you know. So sometimes, na im make e good. Anything wey go make life easy, make person dey find am. My children know how to sweep, dem know how to cook, dem know how to wash plate. No be say dem never sabi. I don teach them all these things. But like I talk, if anything wey dem invent wey go make life easy, why not? Me, I really like this thing. I really like this thing. I go plug am make e charge. I go plug am. Where the, hey, hey! Oh. The rice dem pour come outside. Oh. Oh. Na be say once you finish, you no suppose to turn am. Because me, I turn am, na all the things, the rice dem come outside. Okay. You know wetin? I no do proper review for una. I suppose to make, you see, all the rice dey come out. So maybe when you finish, you go just go straight to your bin and pour everything. Because make I even, I no do proper review for una. So na after you don finish, na you suppose to open this place. Una dey see am? The rice dey still fall out. E still dey fall out. Oh, you see am? Oh, see am? Na here all the rice wey the thing sweep. Na here the rice dem, I no know whether una dey see am. Na here the rice enter. Una dey see am? Una dey see the rice. Na here the rice enter. Na here the rice enter. So na here you go come go empty am. I don tell am say I no know why many of the things wey I dey buy, na common sense I dey take know wetin to do. Unless I don try, my common sense fail me, na I go go dey read instruction. Many times I no dey bother because this one, I feel like say you go click am here. I correct. I tell una say common sense. You go open am like this, pour am away. See am? Una dey see the rice? So the thing try o. Say make I share am with una. Wetin internet dey for? Wetin internet dey for? If no be to dey take help each other, educate each other. I say make I come still share with some. I say make I come still share with una. 40 onwards, no be say I wan get younger. Anything I go take enjoy my life. I wan make my life dey as simple and as easy as possible. So na so. Abi how dem dey talk that thing? How dem dey talk that thing? I cannot come and go and kill myself. Oyibo, una do well say una come watch my video. Until next time, una bye bye, yo, una bye bye.